Astrobot on siis otsene järjeosa, mis ta on Astros, joh, ei tea. See, mis iganes see Astros Playroom. Astros Playroom, jah. Kelle jaoks Playroom, kelle jaoks COVID Room. Astros Playroom, see pisikene mänguke, mis tuli iga PlayStation 5-ga tasuta kaasa, mis... See oli Playroom ikka. Jah, ma just kontrollisin. Sest ma olen seda ka mänginud tegelikult, sest sinna tulid need special botid igasse levelisse, mille sa said siis mingi sükse keerulise süsteemiga lahti lukustada. Oota, aga mis PlayStation 4 peal see VR-i mäng siis oli? Jeesus kredi. Seal oli kaks asja. Üks on see spetsiifiline VR-mäng ja siis teine on see kuredi kaamera. Demo. See oli see, kui sa said need mingi pulti sisse püüda ja siis välja osata. Algselt sul oli, kas kaamera tuli ka suvel eraldi? Ühesõnaga. Headsetiga tuli kaamera eraldi osta alguses, pärast oli kaamera kaasas. Vist nii pidi, jah. Ühesõnaga. See on eraldi asi. Aga Astrobot Rescue Mission oli see VR-värk siis, jah. Mis oli ka väga lahe. Ma olen seda ka mänginud, see oli ka tuus. Astrobot, lihtsalt Astrobot, ilma mingisuguse lisata, on siis järjeosa Astros Playroomile. Algab kuskilt sealt, kus ta eelmine lõpeb, et kõik botid lendavad lõbusalt PlayStation 5-ga kuskil kosmoses, minust oli vist niimoodi. Ja siis tuleb üks kuri tulnukas ja röövib PlayStation 5 CPU ära ja üldse lõhub kogu selle PlayStation 5 ära ja siis need juppid langavad igale poole erinevatesse. Sellepärast neil ongi nii persis praegu. Kosmos. Erinevatesse galaktikatesse ja siis hakkad seal need erinevates galaktikates neid juppe otsima ja erinevaid botte päästma ja igasuguseid muid jubinaid ka. Fantastiline 3D platformikas. Ma ütleks, et see on tõenäoliselt kõige parem 3D platformer, mida ma olen kunagi mänginud. Wow. Ja julged sõnad. Need on julged sõnad. Astrobot, ma arvan, et on üle ükskõik millises Super Mario mängus näiteks. Wow. See on visuaalselt näeb fantastiline välja, see gameplay on nii precise ja nii lihvitud, kontrollid nagu peensusteni paika pandud, see fun factor on super, see nostalgia onamine, mis seal mängus on, mille peale see mäng üles ehitud on hästi lahe kogu see PlayStationi ajalo ülistamine ja neid, seal on mingi 300 erinevat botti, kes on kõik või mitte kõik pooled on sellised tuntud ja mõned vähem tuntud PlayStationi platformil kuulsatest mängudest, et sul on ilmselgelt on sul need heavy hitterid nagu Nathan Drake ja kõik tema sõbrad ja siis Aloy Horizonist ja God of War muidugi kõik need tegelased, aga siis sul on ka see sul on mingi SingStari esindaja ja Ape Escape'i tüübid ja see mis iganes see kõrdi ma trivia mäng on, kus sul on mingi kollase songsiga vend ja see tüüp on seal nagu igasuguse tegelesi, see on Kirju ja Metal Gear ja Last Guardian ja kõik, et see on jõhkralt uus. PlayStation saab ju 30 kohe. Ja nii. Eks siis kas on kuidagi ongi nagu seotud, et PlayStation see aasta tohkem mänge välja ei suuda anda, siis tuleb see mäng ja siis seot 30. aastapäevaga ära. No, just tõid Concordi välja, nii et... No ma ütlesin, et rohkem mänge see aasta ei tule. Ei ole ka olnud. Ainuke mäng selle aastal. Aga milline mäng see on, see on nagu jõhkralt lahe. Olen praegu, ma tegin selle story läbi, ma tegin niimoodi läbi, et ma võtsin need galaktikad järjest ette 5 tükki erineva selle temaatikaga. Või kõik levelid on erinev temaatika, tähendab, et nad kõik on 5 erinevat seda galaktikat, et sul on igas ühes on see erinev jubin, mida sa päästad. Võibolla oli siin 6, kui ma hakkan mõtlema. Sest üks on nagu see special. Ühesõnaga hästi palju neid erinevaid galaktikaid, hästi palju erinevaid leveleid, seal on traditsioonilised need
traditsioonilised maailmad, aga siis on sul ka mingid challenge levelid ja mingid sellised peksu levelid ja see on hästi palju variatsiooni, sa saad seal kaardi peal nagu, või noh, kui selle kosmose kaardi peal möllata, siis sul on see hub area, see on nagu veel eraldi koht, kus ka avastad, et sul on konstantselt tuleb sinna ka mingid jubinaid juurde. Siin mängus on lihtsalt nii palju ja mul on 98% mängus tehtud, mul on mingi üle 20 tunni sinna alla läinud, sinna selle completionist runni peale, ma müttan seal selles mängus veel natukene, sellepärast, et ma tahan kõik trofid kätte saada, tahan selle viimased 2% kätte saada ja siis nagu absoluutselt kõike selle mänguga teha. Kas see on ainult üksi mängitava? Jaa. Seda ta on. Üks asi, mille puudumine natukene kurvaks teeb, mis ei ole nagu, noh, see ei ole probleem, aga lihtsalt, mis oli Astros Playroomis lahe, olid need speedrun levelid, mida siin ei ole, aga see ei ole nagu, noh, see ei ole mure, et see võiks olla, aga see, ma eeldan, et nagu need samad challenge levelid ongi nagu mõnes mõttes selle asendamine, et see on väljakutset on piisavalt. Et jah, kui sa Astros Playroomi mänginud ja arvasid, et see on tuus värk, siis Astrobot on sellest mitmekordselt üle, et kui seal Astros Playroomis olid mingid nagu need kimmikud, mis tundusid veits tüütud, ala sul on nagu see, ma ei tea, kontrollist mingid vedrutüüpi ja mingid sellised asjad, nagu need olid nagu sellised veits ifid, siis siin mängus kõik mingid power-upid ja kõik eri värgid on 10-10. Nice. Terve mäng 10-10. Kõlab väga hästi. Siis parim PlayStationi eksklusiiv mäng. Jah, absoluutselt. Üks parim mängi sel aastal, et kui seda ei... Kuskil ma tahtsin jää panna see kuskil, siis kui see Black Myth Wukong välja tuli, siis oli Twitteri selline mingi selline mingi kommentaar, et Shroud ütles, et kui see ei saa Game of the Year'i auhinda, siis üritus on riged ja siis mõtlesin, et okei, kui Astrobot ei saa Game of the Year'i, siis üritus on riged, et sa võid üks kõik, mille kohta seda öelda, aga jah, ma eeldan, et sellest, see on hit värk. Vot, siuksed lood.